A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Muslimin, muslimat yang dikasihi sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Izinkan saya memulakan bicara kita pada hari ini dengan sebaik-baik mutiara dari kitab suci Al-Quranul Karim, panduan dan petunjuk Allah Subhanahu wa ta'ala yang diturunkan dalam semulia-mulia bulan dan sesuci-suci bulan Ramadan Al-Mubarak. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam Al-Quranul Karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan ke atas kamu berpuasa seperti mana diwajibkan ke atas orang-orang yang sebelum kamu. Semoga kamu bertakwa pada beberapa hari yang tertentu yang dimaksudkan pada bulan Ramadan dalam surah Al-Baqarah ayat 183 dan 184. Di saat kita menempuh ujian dan cabaran yang cukup besar dengan penularan wabak coronavirus yang dihadapi oleh segenap masyarakat dunia, tiba tetamu yang sangat istimewa yang diutus Allah Subhanahu wa ta'ala, Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maka beruntunglah setiap jiwa yang bertemu dengan tetamu ini, kerana tetamu ini hanya inginkan kebaikan bagi mereka yang diziarahinya. Tetamu yang tidak pernah melihat ke belakang, tetapi mengajak dan mendorong kita untuk lihat ke hadapan. Tetamu yang tidak menghiraukan kesilapan lama selagi mana kita ingin untuk memadam kesilapan-kesilapan tersebut. Tetamu yang membawa nafas yang segar dan nafas baru dan membawa bersamanya harapan yang sangat besar. Inilah tetamu yang namanya Ramadan, bulan yang disifatkan sebagai bulan yang sangat mulia, lagi diberkati Allah Subhanahu wa ta'ala. Muslimin muslimat sekalian, Ramadan membawa harapan agar kita mendapat pada akhirnya pengampunan Allah Subhanahu wa ta'ala, mendapat rahmat Allah dan kasih sayangnya. Kerana itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membawa khabar gembira dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim, Man qama Ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yang bermaksud, barang siapa yang mendirikan atau menyempurnakan, menghidupkan bulan Ramadan dengan keimanan dan penuh harapan, maka akan diampunkan segala dosa-dosanya. Hari ini, tuan-tuan, puan-puan yang dikasihi sekalian, kita tidak dapat menghidupkan Ramadan seperti yang telah terbiasa, kerana kita tidak boleh keluar rumah dan masjid-masjid kita masih lagi ditutup. Tetapi pada pandangan saya, bulan Ramadan yang telah mengunjungi kita, sebenarnya ia mengunjungi kita pada masa yang terbaik sekali. Saya katakan demikian kerana dua sebab utama. Yang pertama, Ramadan secara keseluruhannya adalah lambang ujian dan cabaran. Bahkan boleh kita katakan Ramadan itu adalah kemuncak segala ujian dan cabaran. Ramadan pada asalnya bertujuan memulihkan, mensucikan dan membersihkan kita agar kita menjadi insan baru yang pada akhirnya bernafas segar dan suci, dan pada penghujungnya seolah-olah kita seperti bayi yang baru dilahirkan atau sehelai kain putih yang tidak ada padanya apa pun tanda kekotoran.
Kali ini Ramadan datang berkunjung sewaktu kita secara seluruh masyarakat menghadapi situasi yang sangat-sangat mencabar. Kita tidak mampu untuk bergantung kepada masjid, sementara masjid kita ditutup, untuk menyemarakkan semangat Ramadan, untuk memberikan kita kekuatan untuk beribadat kepada Allah, bertarawih, membaca Al-Quran, beriktikaf dan sebagainya. Kali ini, kekuatan kita terletak pada keazaman, kemahuan dan keinginan diri kita masing-masing untuk berbuat amal saleh, membuat kebajikan dan segala bentuk kebaikan. Bukankah ini satu ujian yang sangat besar? Tetapi juga sesuatu yang sangat kita perlukan dalam kehidupan jika kita benar-benar ingin menjadi insan yang lebih bertakwa, yang lebih baik. Jika kita berjaya, saudara-saudari sekalian, maka beruntunglah kita kerana kita telah mampu membawa diri kita ke tahap yang lebih tinggi. Seseorang manusia yang dengan sendirinya inginkan kebaikan dan dengan kemahuannya sendiri dapat berbuat baik. Dan itulah juga maksud ibadat puasa, ibadat yang khusus lahir dari keikhlasan hati seseorang yang berpuasa. Ibadat yang tidak diketahui nilainya yang sebenar, melainkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana pada akhirnya Allah Subhanahu wa ta'ala sajalah yang tahu siapakah di antara hamba-Nya yang benar-benar telah menjalankan ibadat puasa tersebut. Maka walaupun kita bersedih kerana Ramadan ini lain sekali rupanya, rasanya dan bentuknya. Biasanya setelah berbuka kita bersiap-siap ingin ke masjid untuk melakukan ibadat sunat, tarawih, membaca Al-Quran dan sebagainya. Kali ini kita meluangkan masa di rumah nanti bertarawih bersama keluarga kita. Namun perhatikan muslimin muslimat sekalian, tatkala kita meneruskan ibadat dan kebaikan secara sendiri dan bersama keluarga tanpa wujudnya masjid di dalam kita menjalani ibadat tersebut, ia menunjukkan keimanan kita yang lebih tinggi dan kesabaran yang lebih mulia dan keazaman yang lebih kuat. Berpeganglah kita kepada kata-kata Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana kata-kata tersebut mengingatkan kita selagi kita beriman dengan sebenar-benarnya, kita tidak seharusnya sama sekali berasa hampa dan berduka apa sekalipun keadaan kita. Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan dalam surah Ali Imran ayat 139, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Dan jangan kamu merasa lemah, dan janganlah kamu berduka cita, sedangkan kamulah mereka yang tertinggi selagi mana kamu orang-orang yang benar-benar beriman. Muslimin muslimat sekalian, sebab yang kedua mengapa Ramadan kali ini sangat tepat pada masanya walaupun kita menghadapi cabaran adalah kerana Ramadan adalah bulan pengharapan. Ramadan membawa harapan agar kita diterima Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai hamba-hambanya, agar kita dimaafkan dan diampunkan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan agar kita juga pada akhirnya mendapat balasan syurga Allah dan dipelihara dari azab api nerakanya. Kerana itu kita diajar doa yang sangat penting dalam bulan Ramadan yang harus kita ulang berkali-kali dengan penuh keikhlasan, dengan penuh rendah diri dan hati kita di hadapan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, Engkaulah Tuhan yang Maha Pemaaf, afu. Tuhibbul afwa, Engkau suka, Engkau sayang untuk memaafkan hamba-Mu. Fa'fu anni, maka maafkanlah aku, ya Allah. Sepanjang bulan Ramadan juga, muslimin muslimat sekalian, kita diberikan harapan. Setiap malam kita berharap
agar kita dapat bertemu dengan malam yang paling istimewa, yang nilainya lebih dari 1000 bulan, malam Lailatul Qadar, yang hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala bilakah malam itu dianugerahkan Allah. Maka secara umumnya Ramadan ini adalah bulan kemurahan Allah Subhanahu wa taala yang berlipat ganda. Dan kerana kemurahan Allah inilah kita mendapatkan harapan agar kita supaya terus mencari dan meminta dari kemurahan dan keanugerah Allah Subhanahu wa taala ini. Nah, bukankah ini satu keistimewaan tatkala umat manusia secara amnya menghadapi ujian yang sangat luar biasa. Ujian dan masalah yang kita sekarang ini dapat melihat dalam segala aspek dan bentuk kehidupan seharian. Ujian yang telah menyebabkan kematian dan kesakitan di sana sini, kekhawatiran dan ketakutan, kekurangan makanan dan harta, kehilangan kerja, dan pelbagai lagi masalah yang membebankan. Sebagai manusia yang lemah, kita perlukan harapan dalam kehidupan. Kita perlu bersikap positif tatkala dirundung masalah atau tatkala menjalani ujian. Dan harapan kita adalah agar keadaan ini beransur pulih dan menjadi baik dengan izin Allah Subhanahu wa taala dan dengan kehendak Allah, dan dengan usaha serta langkah-langkah penting yang boleh kita laksanakan sebagai manusia. Maka seperti mana kita mengharapkan rahmat Allah Subhanahu wa taala dan pengampunannya dalam bulan Ramadan yang mulia ini, begitu juga seharusnya kita terus mengharapkan bantuan Allah Subhanahu wa taala bagi ujian yang kita hadapi. Kita diingatkan dengan sebuah kisah dalam Al-Quran berlaku kepada salah seorang nabi-nabi yang diutus Allah Subhanahu wa taala, Nabi Ayub alaihi salam. Tatkala beliau diuji dengan pelbagai ujian, bahkan ujian yang lebih dahsyat dari apa yang kita dengar pada hari ini. Beliau kehilangan keluarga, kehilangan harta bendanya, dan akhirnya ditimpa penyakit yang cukup dahsyat, sakit kulit. Maka beliau terus mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak berputus asa dengan Allah, rahmatnya dan jalan keluar darinya. Allah Subhanahu wa taala mengkhabarkan kepada kita dalam surah Al-Anbiya ayat 83 dan 84. Wa ayyuba idz nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durr wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dzikra lil 'abidin. Dan sebutkanlah peristiwa Nabi Ayub alaihi salam ketika dia berdoa dan merayu kepada Allah seraya berkata, sesungguhnya ya Allah, aku ditimpa penyakit, sedangkan engkau sajalah yang lebih mengasihani daripada segala lain yang mengasihani. Engkau ya Allah yang sangat-sangat mengasihani hamba-hambamu. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, kami perkenankan doa permohonannya, kami kabulkan permintaannya, lalu kami hapuskan penyakit yang menimpanya, serta kami kurniakan kepadanya keluarganya, bahkan dengan seganda yang lebih ramai, sebagai satu rahmat dari kami, rahmatan min indina wa dzikra lil abidin, dan sebagai satu peringatan bagi orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan begitu juga janji Allah Subhanahu wa taala yang diulangi sebanyak 2 kali dalam Al-Quran, jaminan dari Allah Subhanahu wa taala, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, maka sesungguhnya berserta setiap kesulitan adalah kesenangan, berserta setiap kesulitan adalah kesenangan. Inilah harapan kita yang dikuatkan dan diperkukuhkan lagi dengan kedatangan bulan suci Ramadan. Oleh itu saya mengajak masyarakat Islam Singapura, anak-anak, adik-adik, abang-abang, kakak-kakak, ibu-ibu, bapa-bapa, makcik dan pakcik, datuk dan nenek, ayuh marilah kita kukuhkan niat, amal bakti dan harapan kita pada bulan yang penuh dengan kebaikan ini. Janganlah sekali-kali kita bersangka buruk dengan Allah Subhanahu wa taala, walau bagaimana berat sekalipun keadaan kita. Yakinilah bahawa Allah Subhanahu wa taala
akan membantu kita selagi mana kita membantu diri kita dengan keimanan, dengan usaha, dengan kebaikan, dan dengan sentiasa bersifat bertanggungjawab. Seberat mana sekalipun ujian kita, kita masih lagi mempunyai nikmat kekeluargaan dan peluang menghidupkan Ramadan dengan puasa di siang hari dan salat dan munajat pada malamnya. Isikanlah masa-masa kita dengan kitab suci Al-Quran, mengangkat tangan siang dan malam berdoa kepada Allah, berdoa bagi saudara-saudara kita yang tidak dapat kita bertemu dengannya, agar hubungan sesama kita terus terjalin. Yakinilah saudara-saudari sekalian, Allah Subhanahu wa taala Maha mendengar segala bisikan dan rintihan hati kita. Dari setiap rumah keluarga Islam di Singapura pada malam-malam Ramadan ini akan terdengar suara keinsafan, istighfar dan rintihan meminta bantuan Allah Subhanahu wa taala. Maka yakinilah bahawa Allah tidak akan mensia-siakan suara-suara yang penuh dengan keikhlasan dan tangisan hati kita mengharapkan rahmat dan bantuan Allah Subhanahu wa taala. Saya berdoa agar Ramadan ini membawa segala kebaikan dan menggandakan pahala-pahala mereka yang terus mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala walaupun dengan kita dikelilingi dengan ujian dan cabaran. Semoga Allah menerima segala usaha dan amal baik kita dan Allah membalas kesabaran kita dengan sebaik-baiknya. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.